Esta es una prueba de sonido sin los micrófonos de JI Mic Mini 2, aprovechando que está lloviendo y ya dentro de un momentico los voy a conectar. En este momento ya tengo los DJI Mic Mini 2. Espero que se esté escuchando bien y que no se esté escuchando la bulla de afuera de la lluvia. Prueba de sonido con el DJI Mic Mini 2 dentro de un carro mientras está lloviendo. Esta es la prueba de sonido del DJI Mic Mini 2 dentro de un carro mientras está lloviendo muy cerca de la boca. Prueba de sonido sin el DJI Mic Mini 2 y así se estaría escuchando en estos momentos.